Oke guys, welcome back to my channel. Ini hari ini update quest lagi. Ceritanya saya ditinggal guys. Oke. Sementara Tikum ada di Dam Macan guys. Ini saya baru keluar rumah aja. Sementara kita ngebut dulu ya guys. Sampai ketemu di Tikum. Oke guys, ini ceritanya kita udah kumpul. Kita mau langsung caw nih. Kayaknya ke seperangan kali Berantas. Ini saya baru pertama kali guys ikut weekday ride. Ini pencetusnya yang ada di depan ini pada ambisius banget loh guys. Kita coba ikutin aja guys. Hari ini kita jadi followers. Oke. Kereta guys, tanpa palang. Hati-hati guys kalau lewat sini ya guys. Oke. Oke, kita mau caw dulu guys, langsung sampai ketemu di TKP.